Very very big complex e park via Ernesto Ricci The ramp Elevator The Buld I don't know if this elevator sees the Buld Oh What the fuck Wow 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 I'm so incredible Schindler smart elevator Schindler smart Touch elevator Schindler smart elevator Touch We touch and sense the fixers Schindler smart elevator My first The chime Schindler smart Nice Touch Wow Schindler smart elevator Wow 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 Dovei aspettare che io entrassi prima di prender Sennò Schindler smart elevator Yeah MRL traction che bel palazzo nice il touch sensitive elevator che abbiamo fatto un venticino di anni fa 2001 S Sindre smart nice elevator faccio stare io no no it's the last floor MRL traction oh basment is ok wow look at this oh basment a led wow nice motor schiena smart zero zero two Touch intensive, guarda questo. Ha un secondo basmento. No. Sì, sì. Sì, sì. Wow. I'm waiting for the real motor. Oh, my goodness. Oh, wow. No. It's not open. This is the roof. The build. This is an emerald traction. She's in the smart elevator. It's my first Cinderer Smart Elevator. It touches SD fixers. It touches SD fixers. In the glass picture. Good. It seems... It's an affairs... Oh, this, it Jetzt... It's a sit. Gonna ansih! Gràcies. Grazie. Grazie. So scendendo, sto salendo. So scendendo, sto salendo. Venite. Si divertite? Scendero è smart, nice. Stavo testando le fotocellule, l'ho preso a lei. Grazie. Bello che sta scendendo. Awesome, scendere è smart elevator. Grazie. Bella casa, lo sai mamma? Lei dove sta ora come casa? Sì, lo cavo. Nice. Grazie. Grazie. Ah, ringrazio. Sì, fammi passare. Grazie. Grazie. Very nice. Very nice. Very nice.